Hoʻi roa mai tātou i niʻa i te ʻapi poritita, ʻapi tūʻaro, teie nei tataʻuraʻa nō te pitiraʻa o te taime ʻia hoeraʻa i niʻa i te mātini, te aviron ʻia piʻihia, faʻataʻahia nā te mau taureʻa i teie pae poʻipoʻi nei, e nā te mau taiete i teie pae avatea nei, ʻua tupu te reira i roto i te ʻāua nō Paʻofaʻi, mai tāʻu i faʻahiti atu ra te pitiraʻa teie o te taime, mau tataʻuraʻa tātaʻitahi, ʻaore rā tāpūpū, inaha hoʻi te fā, te tāmataraʻa ʻia tāpapa i te mau taiʻo ʻati, faʻahiahia roa i niʻa i te ātearaʻa 1000 mētera.